Tervist! Tere. Minu nimi on Viktor ja täna ma siis tutvustan teile niisugust asja nagu taastuvenergeetika. Ise töötan siin samas ülikoolis, ise tegelen samamoodi elektriga ja asjadega. Siis minu küsimus teile, kui palju te üldse elektrist teate? Jaa. Normaalselt? No mis asi see normaalselt on? Mida sa täpselt tead? Oskad sa midagi elektri kohta öelda ka? No. See on elekter. Kus me seda elektrit kasutame? Kasutame seda iga päeva elus, näiteks arvutites või filmkopid kasutavad või igasugune asja. Nõus. Kas energia on meie jaoks oluline? Miks? Kas me saaksime ilma sellelt hakkama? Ei või? Või ikkagi saaks? Mis asja? Ei saa telefonis mänge mängida. Ei saa telefonis mänge mängida, absoluutselt. See on esimene asi. Mis on teie jaoks kõige hädavajalikumad asjad, ütleme selle elektri puhul? No telefonid on üks asi, arvutid on teine asi, midagi veel? Mis asi? Pann. Mida see pann on? Süüa tegelikult, söögi tegemine. Kus me kasutame elektrit süüa teha? Pliidi peal. Midagi veel? Voolav vesi. Voolav vesi, külmkapp on söögi tegemise all, midagi veel? Mikrouun näiteks on ju? Nii? Jah? Internet, nii? Pesumasin. Pesumasin on ju. Tegelikult siin on piltide järgi umbes toodud välja, et esiteks, kus me seda kasutame kõige rohkem. Tehnoloogiad. Süüa tegemine. Valgustus, mis on meie jaoks olnud. Midagi veel? Talvel? No? Soojus. Soojus on ju. Kus me soojusena elektrit kasutame? Majas, kodus, mis seada selle jaoks vaja on, et seda? Põrandasoojustus on näiteks üks asi, see on tavaliselt pandud sinna vannituppa, on ju? Nii? Radiaator. Radiaator, õige. Midagi veel? Isegi need samad radikad, mis siin on. Mis radikad need on? Mis seal sees võiks olla? Vesi on ju, aga kas vett on vaja kuskil soojustada? Kus kohas seda tehakse? Kus kohas? Torudes on ju ja need torud tegelikult viivad kuhugi hästi suurt jaama, kus seda nii-öelda vesi soojustatakse ja siis kantakse nii-öelda meelde torusi meile juurde, on ju. Aga nüüd kujutage ette seda, et inimesed ikkagi elasid ilma elektrit päris kaua. Oli see siis raske või? Ikka raske on ja aga tolle hetkel võib ka öelda nii, et meil kogu see süsteem, mis meil tehtud maailmas oli, ta sõltus vähem elektrist. Hetkel sõltub absoluutselt kõik. See on hädavajalik, meil ei ole mitte midagi sellega teha. Kui oskate te nagu liigitada ka, millest me elektrit soodame? Tuulest. Tuulest on ju nii. Mis see siis? Veest, midagi veel? Päikesest. Kividest. Mis sa kivi all mõtled? Ma ei mäleta kivi nime. Põlevkivi näiteks Eestis on ju? Nii, midagi veel? No? Tuuma. Siin ma kirjutasin välja põhimõtteliselt 2 põhiasja, mis meil on. Meil on fossiilsed kütused. Mis asi on fossiilsed kütused? No? Energia, mis sa kasutad ja siis sa ei saa kasutada jälle. Jaa, ehk siis nad ei ole taastuvad. Ei ole just taastuvad, on ju. Need on need, mida me kaevandame kuskilt maa alt, on ju, toome selle ülesse ja siis hakkame seda põletama selleks, et elektrienergiat saada. Ja taastuvenergia on? No? See, mis taastub. See, mis taastub. Kas sa oskad midagi tuua siis? Siin käisid kõik läbi. Tuuleenergia, päikseenergia ja veeenergia. Veeenergia, jällegi see hüdro on ju, siis sa mõtled, on ju, hüdroenergia, jah, täpselt nii. Mis eelised on taastuval energeetikast? On seal mingid eelised ka? Seda saab mitu korda kasutada. Mida sa mõtled mitu korda? Kui sa kasutad näiteks selle maa soojendamiseks, näiteks siis sa saad seda ikka uuesti ka kasutada. Jah, täitsa nõus. Ma siis tooksin põhiasjad nagu välja, et taastuvad energialiigid on tegelikult need päikseenergia, tuuleenergia, hüdroenergia ja biomass. Mis see biomass võiks olla? No? Nagu puud ja lehed. Aga kas puud, kus me neid puid ja lehti siis võtame? Võtame raiume siis nagu puumetsad maha või? Jaa või? Ei ole eriti hea ju, on ju. Kompost. Kompost on ju näiteks ja kõik
et tegelikult biomassi lähevad just orgaaniliste materjalide, näiteks et jäätmed, mida me saame kasutada. Oleme ausad, kui me teeme siuksed laua valmis, me kasutame seda paksu puitu, mis me saame sealt nii-öelda kätte. Ja ülejäänud asjad, see saepuru, mis tekib saagimisel ja kõik need ülejäägid, oksad näiteks see samal puhul, need on need asjad, mida me saaksime tegelikult selleks biomassiks nii-öelda teha. Aga eks korra võib-olla nagu lähemalt kõiki neid variante. Kas te teate, kuidas päiksepaneelid töötavad? Lõhtsustatud viisil, räägi. Et päike läheb selle päikesepaneeli peale ja siis see teeb energiaks, sest need sellid seal sees teevad valgus energiaks. Jah, täiesti nõus on ju. Kas need päiksepaneelid peavad paigutatud olema? Kus kohas? Kus me saaksime need päiksepaneelid paigutada? Lagendiku peal. Näiteks? Katusel? Põllule on ju? Midagi veel? Põhimõtteliselt seal, kus meil saaks see päike rahulikult paista peale. Meil ei tohi mitte mingit varjusi olla ja mitte midagi muud. Kas me peaksime mingisugust nurka ka nendel päiksepaneelide hoidma või? Jah. Päikese poole, aga päike ju käib meil ringi. Seal, kus päike on kõige rohkem. Aga kus seda päikest on kõige rohkem? Ei tea. Lõunas on ju Eestis, kui me vaatame, siis nagu päike meil pöörleb ja tiirleb. Kus kohas seal? Kus ta on meil seal? Kuski seal ekvaator, teate, mis asi ekvaator on? See on üks hästi nagu maakeskpunktis on hästi kuum koht keskel. Ütleme jah, et see on siuke välja kujunenud joon mööda mida see nii-öelda päike nii-öelda ringi käib on ja seal on see päike olemas. Ja kus meil päike tõuseb? Kust poolt? Vasakult, paremalt, lõunast, põhjast? Kujutame ette, meil on Eesti, mõelge selle peale, kust maja nii-öelda püsti, kust poolt teil nii-öelda päike tuleb? Idast, läänest? Sealt. Okei, siis idast nii-öelda läände on ja siis päiksepaneelid tegelikult peaksid suunatud olema siis nii-öelda sinna päikse poole. Ja just seal, kus seda nii-öelda kõige rohkem tõesti on ja siis see nurk peab olema täpselt see, et aastaringselt tegelikult päike võib olla isegi natuke allpool ja ülevalpool ja muud asjad, et see peaks olema nagu arvutatud nii-öelda keskmine välja, et sinna poole on seda nii-öelda vaja panna. Päiksevalguse eelised. Miks me peaksime seda kasutama näiteks rohkem kui tuult? Jah. Päike tuleb praktiliselt iga päev. Praktiliselt iga päev. Ta on tasuta, ta on igal pool tasuta ja see on looduslik fenomen, ütleme nii, et ta ei muutu. Meil võivad olla mingid probleemid päiksega näiteks. Midagi võib takistada seda päikest. Pilved on ju, pilved takistavad meie seda päikest on ju. Öösel ka ei saa seal. Öösel ka ei saa eriti palju, et see põhimõtteliselt siis nagu see energia tootmine on siis meil kus kohas? Mis päeva hetkel? Ainult päeval on ju. Hommikul, keskpäeval ja sinna õhtupoole juba hakkab samamoodi see nii-öelda langema. Mis tõttu, kas see tähendab siis seda, et me võiksime siis elektrienergiat kasutada ainult päeval? Ei, patareid. Patareid on ju, aga meil on vaja seda energiat jah kuidagi säilitada on ju. Me ju tegelikult võime süüa teha õhtul, keegi näiteks tahaks, et toit säiliks külmkappides ka öösel ja nii edasi, mis tõttu meil võiks see nagu ikkagi nagu kuskil säilitatud olla. Kus me siis seda säilitame? Patareides on ju. On neid patareisi vaja palju? Ikka, kas me saame neid kõik patareid siis koju panna, jah? Kõige paremad patareid nendele on lithium-ion batteries, sest need on kõige paremad patareid praegu. Ja, kas sa oskad need puudused ka nimetada neil? Liitium on kallis ja seda on maa sees hästi vähe ja seda on raske kaevandada. Jah, liitium on kallis ja seda on väga raske kaevandada ja seda ümber töötlemine on ka siis nagu see teine punkt, et see võtab nagu meeletult palju aega ja meeletult palju nii-öelda seda, kus ma ütlen, ressurssi, et seda nii-öelda töötelda ja siis teha selleks, mis meil vaja on. Tuuleenergia. Mis selle kohta oskate öelda? Jah. Tuul võib olla tugev või ei ole üldse tuult. Täpselt nii nagu päiksega, seal on probleem, jah? Et see töötab mõnes mõttes samamoodi nagu hüdroenergia, et see paneb asja ringi pöördama ja see tootab energiat. Jah, täpselt nii. Meil on siis olemas tuulikulabad, mille siis nii-öelda tuul puhub sinna peale, need labad on mingisuguse nurga all ja siis kui need labad hakkavad käima, siis me saame mingisuguse kiiruse kätte. Kas oskate nimetada päiksepaneele parke ka Eestis? Kus nad võiksid olla?
kuskil olete te äkki neid näinud? Aljala. Kus kohas? Aljala. Okei, nii, kus veel? Kus me saaksime tuuleparke siis luua? Keegi oskab öelda ka? Mere. Mere peale. Miks mere peale? Seal lained annavad tuult kuhugi. Lained tekivad sellepärast, et meil on tuul. Tuult on palju. Tuult on palju, aga miks, kas mere peal on siis rohkem tuult siis kui põllu peal näiteks? On, okei, nii. On mingid probleeme ka nende tuulikutega? No, see, et me saime teada, et tuulikud töötavad ainult siis, kui tuul on. Midagi veel? Jah? Need tapavad lindu ära. Need tapavad kahjuks linde ära ja mõned linnud ei näe, et nad seal pöörlevad ja tiirlevad ja siis mis tõttu linnud võivad sisse lennata. Võivad tormi ajal katki minna. Tormi ajal võivad katki minna, et siis kui meil nagu nii-öelda see tuul on niivõrd suure kiirusega, siis need labad hakkavad kiiresti pöörlema, kuigi seal sees on olemas mingisugune tehnika või noh, siuke, ütleme, mehaaniline või elektriline pidur, mis pidurdab seda pöörlemist, et jumala eest see ei hakkaks seal pöörlema liiga kiiresti. Aga midagi veel? Peab hooldama, päiksepaneele peab ka hooldama, aga kas me saame midagi rääkida äkki elamisest? Kas te tahaksite tuuliku all elada? Miks? See teeb jumala palju häält. See teeb jumala palju häält, täpselt nii. Esiteks see vibratsioon, mida ta tekitab, need on väga suured asjad, mis tõttu see vibratsioon, mis sinna tekitab, sa kuuled seda. Ja sa kuuled seda 24/7, nii kui tuul hakkab puhuma, sina hakkad seda kuulma. See on väga raske seal elada tõesti, et me peame seda alati nagu nii-öelda arvestama sellega, kuhu me neid paneme. Hüdroenergia, mis te selle kohta räägite? No? Kui näiteks vesi tuleb ja selline keerleb asi. Ja vesi tuleb ja siis keerleb vesi, on ju. Näiteks, no siin on näide sellest, et kuidas siin on olemas see sama tamm, tamm on mis asi? Tamm on see, mis võib kinno ju. Ja see on see, mis me paneme takistuseks nii-öelda sellele veele, on ju. Mis siis juhtub selle veega? Oletame, et meil on mingisugune jõgi, on ju. Me paneme sinna tammi ette, mis juhtub? Vähem vett tuleb välja. Vähem vett, et me jätame sinna mingisugused avad alles, et nii-öelda see vesi nii-öelda läheks edasi, siis kui me peaksime tervenisti selle kinni panema, siis mis juhtub? Siis vesi jääb lihtsalt seisma. Vesi jääb sinna seisma ja ta hakkab kogunema. Ta peab ju kogunema, ta tahab ju edasi minna ja nii edasi. Me tekitame tegelikult üle ujutuse seal ühel pool, on ju. Me jätame mingisugused avad selleks, et me saaksime panna, mida? Turbiinid on ju, turbiinid labadega need ja mis selle vooluga siis nii-öelda siis hakkavad nagu seda elektrit tootma, on ju. On see hea või halb? Halb. Kes ütles? Mida si? Kaladele on halb. Tegelikult see on see, et meil mõned kalad ikka ujuvad vastuvoolu, aga tihti peale kõik need asjad ikkagi lähevad mööda seda vett edasi ja kahjuks meil väiksed loomakesed võivad ka sinna vahele jääda, et see on see protsess, mis noh, nii ta on. Eks me paneme ikka mingisuguse võrgu ette, et nad ei saaks sinna minna, sest muidu see oleks väga halb, on ju. Aga sellegi poolest midagi sealt võib ikkagi, nagu see, ütleme nii, et keskkonnale see ka mõjub, mis tõttu me ei saa seda nagu mitte vältida, on ju. Oskate te veel mingisuguseid hüdroenergia liike tuua? Jaa? Kui vesi tuleb ja selline vesi, et aastate sead. Kus kohas? Milline pilt nendest? Teine, on ju. Kus me kasutame seda teist varianti? Ei all. Järves. Ma unustasin nimi. Ütle inglise keeles. Rivers ja Jõed. ocean. Ookeanid. Ja, kuidas see toimib? Kas teate ka? Oskad sa äkki öelda, mis asi on tidal? Tidal, see on see, kui vesi läheb üles ja alla. Millal vesi meil läheb üles ja alla? Siis kui on tõus ja siis kui on mõõn. Kuidas eesti keeles seda nimetatakse? On meil olemas laevad vanasti käisid selle järgi ka, et tegelikult kui vesi tuleb, on ju, siis on mingisugune asi ja siis on nagu üks on mõõn, on ju. Teine on tõus. Tõusud ja mõõnad, on ju, et teate, kuidas nad tekivad ka või? Kui kuu liigub. Kui kuu liigub, jaa, väga õige. Nii, midagi veel? Jaa. Kuu tõmbab vett enda poole. Jah, oskad sa seda seletada ka lahti natukene? Ei. No proovime. See on maakera. Kus see kuu on? Kusagil maakera ümber. No paneme näiteks siia, on ju.
okei. mis siis juhtub? Siis seal, kus on kuu, siis otse seal, no praegu kusagil üsna põhja poole, vist Venemaal, ma ei tea. No igatahes proovime selle pildi järgi siin teha, näiteks see on seesama maa, on ju. Kui kuu on siin pool, siis mis juhtub veega? Siis üleval tuleb tõus. Et siin niimoodi tuleb tõus ja siis teisel poolel ka, ma ei tea miks, aga ma lihtsalt lugesin raamatust ükskord. Et niimoodi läheb ja siis igal pool mujal on mõõn. Täpselt nii ongi. Tegelikult mõtleme selle peale, et see maakera on tegelikult ümbritsetud veega, on ju. Kõik need ookeanid, järved ja muud asjad. Kuu omab enda gravitatsiooni jõudu, on ju, nagu täpselt sama kui maa. Mis tõttu, kui see kuu on piisavalt lähedal, ütleme ühel pool seda maakera, siis vesi, mis meil on, ta tõmbab seda enda poole. Mis tõttu meil tekib siuke väike kuhi. Kuna vesi peab kuskilt ju tulema, ta ei saa lihtsalt tekkida meil, on ju, siis ta võtab seda sealt, kus seda kuud ei ole. On ju, võtab selle lihtsalt kokku, mis tõttu meil tekib siis nii-öelda siuke kumeras siin. Siin igal pool teises kohtades vesi läks vähemaks. See on see mõõna koht nii-öelda. Seal, kus see kuu parasjagu paistab või noh, ütleme on, sinna tekib nii-öelda see tõus, on ju. Midagi veel, mis mõjutab seda? Pakkuge. Kust me saame valgust? Päike. Päike. Teeme need natuke suuremaks, on ju. Päike omab täpselt samasuguse asja. Ta tekitab täpselt samasuguse kuue siia poole, siis parasjagu, kus ta on ju. Millal tõusud ja mõõnad on kõige suuremad? Oskate pakkuda ka? Päike on suurem. Päikesed on suurem või väiksem? Seda ma sulle peast ei ütle, kui ma ei mäleta. Aga millal nad on kõige suuremad? Jah? Siis, kui kuu ja päike on juba nagu lähedamal. Või mitte lähedama, vaid mingi teine sõna? Meil võib juhtuda nii, et päike. Sul läheb kuu taha. Täpselt nii. Klips. Ja nii-öelda, vabandust. Ja meil tekib siuke joon, milles nad on kõige suuremad ja siis on need tõusud kõige suuremad. Ja seda me saame tegelikult väga hästi ette nii-öelda aimata, aga see on see hetk, kes nad tegelikult nagu käivad ümber maa ja värki ja siis ühel hetkel nad on koos, siis see tõus on nii-öelda siis kõige suurem. Midagi veel, oskate siin äkki rääkida, miks see näiteks siin pilt töötab? Me ehitame keskele mingisuguse tammi kuhugi ja siis järsku me hakkame... Miks ta ei käi? Ja siis järsku meil hakkab siis vesi nii-öelda käima edasi-tagasi. See on täpselt sama asi, et miks see tekib. Siin on meil pool tõus ja kui see tõus hakkab liikuma, siis see tamm tegelikult peatab seda ja üleliikne vesi läheb nendest avadest nii-öelda minema sealt. Kuna meil on tõusu ajal juba kuskil nagu vesi kõrgemal pool, siis ta hakkab minema sinna allapoole ja vastupidi. Ta on siuke protsess, mis käib edasi-tagasi. Kas te oskate midagi turbiinide kohta, mis seal vees on öelda? Jah? Need töötavad praktiliselt kogu aeg. Jah? Nad töötavad täpselt nagu tuulikud, tegelikult kui need samad õhutuulikud, mis meil väljas on. Täpselt samamoodi turbiin seal vee all, et see lihtsalt õhuvoo asemel meil on siis nagu veevoo, mis nii-öelda tuleb. Kas hüdroenergia on siis puhas ja usaldusväärne? Kas me usaldaksime vett rohkem kui päikest? Miks? Ka päikes rohkem, kuna muidu vesi on niimoodi, aga tuul tapab vahepeal lindusi. Jaa, aga kas me oskame sellest nii-öelda kvaliteedist ka nii-öelda siis rääkida või? Et kas me oskame, mida me oskame paremini teha? Kas me suudame päikest nagu ette aimata, tuult ette aimata või vett ette aimata? Nii? Võib-olla vett. Miks me vett suudame rohkem ette aimata? Sest päike ööl ja päeval. Okei, nii. Aga mõtle ka selle peale, et näiteks selle veega, kas te teate kuskil mõnda jõge? No ju kus jõgi voolab nii-öelda, on ju rive, jah. Ta on siiamaani seal. Me oskame väga hästi kontrollida vett, kus kohast ta läheb. Vajadusel me võime vett peatada nii-öelda tammidega ja nii edasi. Päikest me kontrollida kahjuks veel ei suuda. Samamoodi nagu pilved, mis nii-öelda siis ette tulevad ja kõik sellised asjad, ja samamoodi näiteks tuulega. Meil on küll olemas ilmateated, mis suudavad seda nagu ette aimata, aga vesi on see, mida me saame isegi nagu mingil määral kontrollida. Millal, kas veel on ka mingisugused puudused?
kas vett saab kunagi vähem ka olla? mõõna ajal. Mõõna ajal, sellest me rääkisime, aga midagi veel? Inimesed selle ära joovad. Kui inimesed selle ära joovad, no Siis läheb tegelikult taaskasutusse. Ja tegelikult see ka. See läheb sinna puhastusjaam. kas te oskate, kui me mõtleme selle, jah? Viivinetus põua ajal. Põua ajal, ehk siis kui päike paistab, vihma ei saa üldse ja on põud maa peal. Jah, täpselt. Mis juhtub siis, kui vihma ei saa? Jah? Siis reservoiris ei ole vett, et panna selle turbiinide läbi. Ja liikuma, on ju. Aga siis mõtleme näiteks selle peale, kui meil oli väga hea talv, meil tuli hästi palju lund maa peale. Mis siis juhtub, kui lumi hakkab sulama? Muudub veeks. Üle uputus tekib, on ju. Kõik see vesi, mis nüüd on maapinna peal, kõik see vesi, mis on kunagi aurustunud, läinud pilvedel sisse ja siis pilvedest tuleb nii-öelda maa, ta ei suuda maa alla minna, kuna ta on jäätunud, on ju. Ta on lumest tehtud ja kui see lumi hakkab sulama, kõik see vesi nüüd läheb täpselt nagu see maa sisse ära. Kui see läheb maa sisse ära, siis need jõed lähevad samamoodi ka suuremaks ja see veekogus, mis me sinna tammi sunname, hakkab olema suurem. See on meie tegelikult väga hea. Me suudame rohkem elektrit tuutta ja muud asjad. Aga mis juhtub siis, kui seda ei ole? Vett lihtsalt ei ole, voolu lihtsalt ei ole ja kahjuks mitte midagi ei tea. Kas te suudate nimetada riiki, kus on hästi palju seda hüdroenergiat? Jah. Hiinas seal on see mingi tamm, ja fun fact, see tegi see maa keeramist aeglamaks väga natukene, sest see ei lubanud vett liikuda, siis tegi maa keeramine aeglasemaks. Jaa. Oskate siin kuskil Skandinaavias ette tuua, kus seda kasutatakse? See riik toodab 97% oma kogu elektrienergiast hüdroelektrienergiaga. Jah. Ma lihtsalt pakkan, aga Taani. Taani ei ole Taani. Norra, täpselt. Norra toodab väga palju elektrit just hüdroga. Kas Norral on tegelikult fossiilsed kütused ka olemas? Mis fossiilsed kütused Norral on? Jah? Kütus, aga milline? Bio, midagi veel? Õli, aga just fossiilsed, mida me võtame maalt välja? Nafta, Norral on väga palju naftat, Norral on ka gaasi olemas, aga kõik need naftad ja gaasid, mida nad võtavad maa poolt välja, nad tegelikult ei töötle seda ümber. Nende jaoks see keskkonnasõbralikkus on niivõrd oluline, et nad üritavad seda kõike lihtsalt maha müüa kellelegi teisele. See on see, et ärme rikku seal, kus me elame, vaid võtame selle sama asja ja müüme lihtsalt teisele, lihtsalt nemad teevad seal sellest õlid, kütused ja muud asjad, mida seal naftast saab. Mida saab naftast üldse kätte? Õli, bensiin, diisel, kõik kütused ja naftast tehakse plastik, kumm, muud asjad, et nafta on tegelikult mitte ainult see, et me seda lihtsalt põletame elektrienergia jaoks, vaid ka selleks, et toota isegi need plastikud, mis me kasutame igapäevaselt. Biomass. No räägime sellest ka siis. Mis biomassi liikidest teate? Me rääkisime sellest, et meil jäävad jäätmed alles, mingist näiteks toottöötlemisest. Näiteks me teeme selle laua valmis. Lauast jäi mingisuguse saepuru alles ja oksad ja muud asjad, lehed näiteks need samasugused puud. Mis me nüüd sellega teeme? No. Selle mõte on, et sa kasvad midagi ja siis sa teed seda millegi nagu lauaks ja siis ülejäänud sa põletad ja see annab carbon dioxide ja siis sa paned rohkem seda maa sisse kasvama, et siis see nätab see põletamis carbon dioxide ja teeb see oksügenisse. Okay. Siis see teeb jälle ja jälle. Ja, kas te oskate tuua näiteks midagi välja kompostiga? Mis juhtub komposti sees? Kas kellelgi on näiteks maakodu kuskil? Nii, mis me seal teeme? Kas te panete kuhugi näiteks lehed ühte kohta või näiteks mädanenud tomatid või muud asjad sinna sisse? Mis seal juhtub? Jah. Me lihtsalt viskame metsa. Mis see? Me lihtsalt viskame kõik need bioloogilised jääkajad, viskame metsa. No näiteks, nad lagunevad ära seal ei ole mitte mingit probleemi. Jah? Me lehed viskame ühte kohta ja siis toiduained viskame ühte kohta. Oi, te sorteerite ikka päris hästi. Nii?
Me teeme seda fertilise'i sisse, et sa paned kõik sinna nagu tünni sisse. Tünni sisse. Jätad seda mullaga ja siis teeb head mulda. Head mulda, on ju, see on see üks asi, kuidas me seda kasutame, on tegelikult kompostina nagu toiduna nii-öelda taimede jaoks, et seal kasvaks kõik asjad paremini. Aga kas te oskate midagi metaanist näiteks rääkida? See on ka üks biokütuse liik. Metaan. Metaan, kus metaani toodetakse? Loomad, on ju. Loomad siis, kui nad käivad kuskil pissil kakal, on ju, siis nad tegelikult toodavad seda metaani, mis on tegelikult gaas, mis põleb. Ja seda gaasi me saame siis näiteks kokku panna ühte kohta. See metaan nii-öelda tuleb sealt nii-öelda loolustikute asjadest ja siis me seda metaani kasutame nii-öelda siis selleks, et kuskil midagi soojaks ajada, on ju. Aga mida me siis selle kogu kütusega siis soojaks ajame üldse? Kliimat on ju, jaa, aga miks see toimub? Kuidas on seotud see kütuse põletamine siis on ju selle kliima soojenemisega? Millest kõik räägivad nii-öelda, et me peame nagu siuksed ajalehe nii-öelda need tiitlid on alused, et me toodame liiga palju CO2, ilma kliima hakkab muutuma. Miks see toimub? Kliima läks soojamaks 1 kraad võrra keskmiselt ja miks see CO2 üldse seda põhjustab, jah? Sest läheb atmosfääri sisse. Mis asi? Ma ei tea see eesti keeles. CO2, süsihappegaas. Ja siis see teeb kuumemaks. Kuumemaks? Kas see ise gaas teeb nii-öelda kuumemaks või mitte? Ei, et see päike, pilved löövad see ära ja jää, aga see gaas, see jätab see päike sisse poole. Okei. Kas seda eesti keeles ka oskab keegi nimetada? Kasvuhooneefekt. Kasvuhooneefekt on ja miks seda nimetatakse kasvuhooneefektiks? Mis toimub meil kasvuhoones? Jah. On väga palav kogu aeg, aga miks see tekib? Mõtleme selle sama kasvuhoone peale, mis on nii-öelda seal kuskil maa... Nii, jah. Kui on klaasid ja päike paistab sinna peale, siis ta teeb klaasid kuumaks ja siis soojus läheb nagu kasvuhoone sisse. Jah, ütleme nii, et see esiteks see päike, mis seal nii-öelda paistab, esiteks mingi osa päiksest ju läheb edasi sellest klaasist. Klaas ikkagi laseb nii-öelda seda energiat läbi, on ju. Aga mingi osa siis nii-öelda läheb sinna taimede peale, aga mis siis selle energiaga siis tekib sinna? Kas ta tahab sealt ära ka minna? Kuna klaas on ikkagi ees ja siis ta üritab sinna seda soojust nii-öelda piirata, on ju, siis see tekibki siuke efekt, et me paneme sinna energiast kätte, no peale ja siis see jääb siis nii-öelda sinna, on ju. Kuidas see CO2 seda mõjutab? Just meie maavaatepildis, et kui meil on siuke suur kera, on ju, siis meil on olemas näiteks atmosfäär ümberringi, on ju. Mis see CO2 nii-öelda tekitab selles? Nii? Mingisugust kilpi, nii. Siis päikese soojus sai sealt läbi minna. Okei, sa rääkid siis sellest, et meil tekib nii-öelda atmosfäärist nii-öelda väiksed siuksed avad, nii-öelda, kus nii-öelda seda päikest tuleb rohkem läbi, okei. Aga CO2 enamasti ta teeb siukse teki meie jaoks, on ju. Mida rohkem seda CO2 on, siis ümber seda maakera, kus see nii-öelda see atmosfääri nii-öelda kiht on, ta tekitab suurema teki. See on umbes samasti, nagu me paneksime suurema, paksema klaasi meie kasvuhoonesse. Ja siis see energia, mis tuleb, esiteks mingi osa peegeldub minema, atmosfääri nii-öelda see kiht nii-öelda siis meid kaitseb. Ja siis mingi osa läheb maa peale. Ja siis mida rohkem me seda CO2 nii-öelda toodame, seda rohkem seda energiat ei saa sealt ära minna, mis tõttu ta jääb siia maa peale tagasi. Mis selle probleemid on? Miks me peaksin selle kohta üldse nagu muretsema? Jah? Sellepärast, et poolused, need hakkavad sulama ja siis tuleb üle ujutus igal pool. Ja tegelikult meil on see, et meil pooluste peal on see kõik see vesi, mis on nii-öelda suured icebergid ja muud asjad, nad hakkavad tagakesti nagu sulama. Kas oli meil kunagi jääaeg ka või? Oskate te öelda? Mis asi see jääaeg siis oli üldse? Siis kui kõik oli jääs. Kõik oli jääs on ja kuidas see siis nagu muutunud on? Kliima muutub, on ju, kliima muutub, see hakkab kõik sulama, mõelge selle peale, et kogu Euroopa oli tegelikult ka kunagi jääs, on ju, ja siis tulebki vesi. Sellest tulebki vesi. Meil tegelikult see vee nii-öelda see, kuidas ma ütlen, see kogus, mis ta alati tõuseb, kuna see vesi, mis oli kunagi jääs, on ju, siis ta hakkab nagu sulama, on ju. On see hea või halb? Ikka halb, et me ei saa seda teha, sest mõned kohad, kus on näiteks kodud ehitatud liiga lähedal veele, on ju, seal nad hakkavad seda tundma, vesi hakkab tulema juurde ja siis kahjuks nad peavad sealt ära minema. Jah? Kui ma käin
sügisel enda sugulase juures, siis neil on väike tiik ja siis sügisel on terve hoov neil vett täis. Jah, nii on. Geotermaalenergia. Ma ei pannud seda siis nagu 4 suurte kategoorias, mis Eesti kasutab. Aga mis see geotermaalenergia siis üldse on? No. Ma ei tea seda väga hästi, aga sa paned vee maa sisse ja siis see maa kuumatab ja see tuleb välja nagu gaasi ja siis teeb see turbiin ringi ja siis see teeb energiat. Kõige lihtsam on näide tegelikult pilt sellest. Mõelge selle peale, et see on teie kodu. Ja teie kodus te ajate siukse väikse toru maa sisse ära. Maa on soojem kui see, mis on siin peal. Miks ta soojem on? Tuum on lähedam, nii on ju. Kas teab, kus meil tuum asub maa peal? Või maa sees? Täpselt keskel on ju. Mis tõttu? Mõelge selle peale, et siin järsku tekkis talv. Kõik läks jäässe. Kui kaugele see jää üldse läheb? Kui te olete kaevanud midagi talvel, te ei suuda isegi labidat nii-öelda sisse ajada, kõik on jääs. Kui suur see jääkiht tegelikult on seal maal? 70 sentimeetrit. Kuskil seal jah, et 1-2 meetrit, mida allapoole me näeme, seda soojem on. Kuskil on see nii-öelda punkt, mis on kõige sobilikum nii-öelda, et me ei peaks rohkem allapoole minema. Aga sellegi poolest see on väga soe. Ja kui siin on meil -20, siis seal on näiteks meil +5. Ja seal ei ole mitte midagi isegi jääs. Mis tõttu meil on külma vett mõistlik tegelikult viia sinna maa alla. Seesama külm vesi läheb meil natukene soojemaks, jah? Kui ma olin maakonnas, siis me kaevasime veele toru ja siis pidime täpselt rea peale ära märkima, kui sügav see on. Nii on. See on selleks, et ta ei jääks jäässe. Mis juhtub veega, kui ta läheb jäässe? Ei saa vett. Ei saa vett, midagi veel? Katki, aga miks see katki läheb? Miks toru plahvatab? Seepärast, et jää paisutab tulles. Jää paisutab. Kui te panete näiteks pudeli sisse mingisugust kogust vett, kui te vaate näiteks pool pudelit vett ja te viskate selle sügav külma, siis te näete, et järgmine päev, et tegelikult see veepiir läks nagu suuremaks. See jää on tegelikult suurem kui vesi seal. Miks see on nii? Seepärast, et see on midagi tihedusega seotud. Vees on mingi laineid. Seda ka loomulikult on, aga mõte on see, et vee on tihedam. Kas te teate, mis see on tihedus? Density, just in case. Tihedus, materjali tihedus. See on kõige, See on nagu, et see sõltub ka, kui tugev materjal on, see sõltub, kui tihe see on. Et kui on väga tihe, siis on lihtsalt tugev. Jaa, tõesti nõus, aga kõige lihtsam. Aga kuidas sa visualiseerid seda? Kuidas sa näitad mulle, et üks materjal on tihedam kui teine? Veega on seda väga lihtne. Sa vaata, milline läheb enne katki. See on üks võimalus, aga seda näitab seda tugevust nii-öelda. Tihedus kõige lihtsam on see, et kui me võtame vee ja me saame veega alati võrrelda. Kui me viskame mingisuguse kruusi näiteks peale ja see on tihe materjal, ütleme, et see kruus on täiesti täis, on ju. Kas ta läheb vee alla või mitte? Läheb, on ju. Mis jääga juhtub? Ei lähe, miks ta ei jää? Ta jääb ultima, ta on vähe tihedam, seal on nii-öelda seda tihedust vähem on ja siis ta jääb sinna vee peale. Oskad sa veel mingised vähe tihedamaid materjali välja tuua? Võrreldes veega nii-öelda, jah? Puit, mis jääb, on ju. Aga mis puiduga juhtub, kui ta piisavalt kaua vees on? Jah? Tal hakkab mingi asi kasvama ja see kasvestab puitu. Ikkagi läheb maha. Jaa, aga ma mõtlesin... Pehmeks. See läheb pehmeks, miks ta pehmeks läheb? Ta on läbi libunud. Täpselt. Vesi, nüüd see sama vesi, kus ta sees ulvib, läheb sinna materjali sisse ja siis ta muutub veel tihedamaks ja mingi hetk isegi see puutükk võib nii-öelda vee alla ka minna, sest ta on nüüd raskem kui see sama vesi. Seal on puit pluss vesi nii-öelda seal sees. Me saame näiteks seda tihedust vaadata ka soolalahusega. Et mõelge selle peale, et meil on kui väike tops, paneme mingi, ma ei tea, 100 milliliitrit, 1 liiter näiteks vett on ju. Ja me paneme sinna lusikat vett, soolalusikaid sisse ja hakkame seda segama. Kas see vesi on nüüd tihedam või mitte? Miks ta on tihedam? Sest sulab ära. Jah, ja ta lahustub seal ilusti ära ja nüüd see on vesi, ei ole ainult vesi, vaid on vesi pluss sool. Täpselt samamoodi nagu sa ütlesid, et seal on nüüd mingid ained sees on ju.
Ja siis mida rohkem me seda soola sinna sisse paneme, seda raskem ja raskem ja raskem ta hakkab peal olema. Üks katse näiteks, mis me tegime just paar päeva tagasi, on see, et me tegime niisuguse väikse vikerkaar. Vikerkaar koostab väga lihtsast asjadest. Need olid toiduvärvid, millest me värvisime siis nagu 7 vikerkaari värvi. Mis on? Roheline, helesinine, tumesinine, lilla on ju. Ja siis me võtsime need soolalahused, me panime ühes lusika soola, teise lusika soola, kolmandasse panime 3 lusikat soola ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Lahustasime kõik selle ära ja alustasime kõige raskemast. Ja see oli näiteks meie punane. Me valasime selle sinna ära. Ja kui me võtsime selle oranži, valasime hästi aeglaselt sinna sisse, sinna katseklaasi sisse, mis tõttu see punane ja oranž, nad ei segunenud hästi rahulikult, siis nad jäidki pinna peale püsima, sest üks on raskem kui teine. Ja nii ta on. Et me saame seda tihedust ka nagu veel kontrollida värki. Aga jah, see jutt siin, et me lihtsalt laseme selle sama külma vee läbi, võtame selle maasoojuse sealt välja ja viime selle meie kodudesse. See juhtub loomulikult hästi kiiresti. Kas me toodame sellest elektrit ka või? Kuskil Eestis? Ei. Natukene võib-olla. Kas te teate, mis asi on maa-õhk-soojuspump? Jaa. Nii, mis asi see on? See on siuke soojend. Kas see on... Mis siis oli? Maa-õhk-soojuspump. See... Ma ei tea, mis asi on õhk-soojuspump. Nii, mis asi on õhk-soojuspump? See käib tuppa ja siis paneb sooja õhku või külm õhku. Meil on olemas 2 komponenti. Meil on üks komponent on väljas, siuke hästi suur karp on ju suure ventilaatoriga tavaliselt, mis käib ringi on ju. Ja meil on üks mingi sisemine osa, kus puhub siis nagu külma või sooja vastavalt sellele, mida me tahame on ju. Ja see on tegelikult selle rõhude teema, mis me teeme, et see võib-olla kunagi saame ka sellest rääkida, et kuidas veerõhk mõjutab siis seda temperatuuri, jah? Mul oli ka maa-õhk-soojuspump. Jep. Ja siis see maa-õhk-soojuspump tegelikult töötab väga hästi nagu umbes sama põhimõttele. Taastuvenergia eelised. See on üks põhjus, mis ma sellest tahaks rääkida, on see, et me üritame praegult siis sinna minna selle taastuvenergeetika poole, aga mis see siis kokkuvõttes nagu selle kogu selle juttu, mis selle eelised siis on? Kordame kõik uuesti üle. Miks see hea on? Yeah. Sest see ei tee see greenhouse gases ja sa saad kasutada jälle ja see ei... Yeah. And it doesn't run out. Ja see on see, et meil siis on just kasutamise ajal taastuvenergeetika ei tooda mitte mingisugust CO2 see on ju. Mingil määral ikka toodavad just nagu selle bio näiteks puhul ja värki, aga näiteks päiksepaneelid nad seisavad, nad ei tooda mitte midagi. See, et see kunagi ei lõpe, seda on nagu sellises koguses, mida me saame alati võtta ja nad toodavad ilusti tagasi on ju. Ja seda, et ta on jätkusuutlik, mis tõttu me saame seda nagu kasutada suhteliselt lõpmatu. Päike paistab ja ta hakkabki paisma vähemalt kuni meie elu lõpuni kindlasti ta hakkab paisma, mis me saame sealt võtta kõik seda välja. Mis selle puudused on? Alustame võib-olla sellest, et see on väga kallis. Kuna see tehnoloogia ise on üpriski noor ja me oleme palju rohkem aega kulutanud seda, et midagi põletada, siis see tehnoloogia ta on üpriski noor, mis tõttu me peame väga palju nagu seda teadust selle peale tegema, et me peame uurima ja puurima, kuidas seda paremaks saada, kuidas me saaksime hinna alla, sest tegelikult me rääkime sellest, et patareid on meil väga kallid, just näiteks sama liitiumioon on ju, et me tahaksime seda neid toota, kahjuks nad on kallis. See liitium ise on väärismetall, mida seda on väga raske sealt kätte saada, ebausaldusväärne energiaaljakas just ilmastikupiirangute tõttu. Pilved segavad päiksepaneele, tuul segab tuuleenergeetikat, hüdro on samamoodi, et meil sadas liiga palju väga vähe vihma, vett ei ole, pole mitte midagi teha. Madal energiatoodang. Võrdlemisi, mis toodab rohkem energiat, kas tuumaelektrijaam või tuulepark? Tuumaelektrijaam. Seda saaks alati võrrelda sellega, et kui tuumaenergiajaam oleks umbes selline, siis see park, mis peaks olema selle energia tootmiseks umbes selline. See me peame palju rohkem seda pindalat maa peal ära kulutama selleks, et teha see tuulepark, kui me saaksime kasutada seda tuumaenergeetikat. Kas tuumaenergia on üldse taastuvenergia või mitte? On. Kas ta taastub? Ei? Või jah? Ei, jah? Seal on palju uranium maas, aga see ei tee nagu CO2 või
samad asjad ja sa saad kasutada see uraanium kaua, sest see decaib, kui iga kord see neutron lõõb, see läheb alla, siis sa saad kasutada palju. Jah, aga no see idee on ikkagi seesama, me võtame midagi maa seest välja, me kasutame seda ära, meil jäävad jäätmed, mida me peame utiliseerima, mis tõttu see kahjude kahjuks on umbes täpselt samamoodi, nagu me võtame sütt välja, midagi panime põlema ja rohkem seda kasutada ei saa. Väljakutse energia salvestamisel rääkisime, et patareid on kallid, patareid on vaja toota, see on kahjuks väga-väga raske. Geograafilised piirangud. Mida sa ma selle all mõtlen siin? No. Nagu, et paar kohadel on väiksem päike, et siis ekvaator nagu Dubais või Saharas, seal on rohkem päike kui Eestis ja nagu üleval pool. Siis mõistlik on luua päiksepark just seal kui siin on ju täpselt, et päiksepark on mõistlik luua seal, kus on päike. Hüdroelektrijaam me saame ka igal pool panna? Ei saa, me peame ikkagi jõed üles otsima, muud ookeanid üles otsima, päris keset põldu me seda kasutada ei saa. Tuulikud, mäletame seda, et nad tekivad vibratsioone, nendega elada on väga halb ja siis me peame näiteks rajama kuhugi merre või näiteks mingisuguse lagendiku peale, kus seda nii-öelda siis ei ole. Kalad elavad ju merel. Jaa. Ja see minu arust, kui ma ei eksi, ma olen näinud kuskil mingisugust artiklit, et need ikkagi mõjutavad seda ka natukene. Ikkagi see tahate või taha, see vibratsioon, ta tuleb ka vee sisse ka, mis nii-öelda need tekitavad ja siis see võib nagu tekitada ikkagi loomadele nii-öelda seda stressi olukorda. See on kõige lihtsam näide on see, et kui me räägime isegi tuvidest, kui meil on tuvid siin nii-öelda linna peal, siis nad ei karda mitte midagi. Nad võivad teile põhimõtteliselt jala ette tulla, sest nad on harjunud selle müraga, mis me tekitame siin autodega, inimesed käivad ringi ja nii edasi, nii edasi. Minge näiteks loodusesse ja üritage mingisugune lind endale kõrvale saada. Tema kardab kõike, ta ei ole harjunud sellega, et me tekitame üldse nii palju müra. Mis tõttu nemad on rohkem kardlikumad, et see on see kõik harjumuse asi, aga sellegi poolest see ikkagi mõjutab seda nii-öelda keskkonda, kus see seal on. Taastub energiaseadmetel on endisest süsiniku jalajälge. Tahame või taha, päiksepaneelid toodavad CO2 või ei tooda? Ei tooda kasutamise ajal, aga need päiksepaneelid on vaja üles ehitada. Meil on tuulikud, mis ei tooda seda. Kahjuks tuulikut on vaja toota. Ja see just protsess on üpriski kallis jällegi ja siis ta toodab väga palju nii-öelda seda CO2. See on kõige lihtsam näide on see, et meil on teote elektriautosi näinud. Kas elektriautod on head või halvad? Head. Miks nad head on? Nad ei tooda CO2. Nõus. Aga need on kallid ehitada ja need, kui sa ehitad need, sa pead põletama materiaalid nagu metall, sa pead põletama ja see teeb CO2. Siis paar inimesed ütlevad, et see ei maksa tagasi, kui palju see päästab, aga mõned inimesed ütlevad, see teeb. Jah, täpselt nii nagu sa rääkisid, et kui meil on see sisepõlemismootoriga auto, seal on üks suur miinus see, et just kui ta töötab, ta toodab seda CO2, mis tõttu kõik need inimesed, mis kasutavad seda linnas, linn hakkab CO2-ga koos olema. Elektriauto, ta toodab täpselt samamoodi CO2, aga siis, kui teda just ehitatakse. Selles suhtes sisepõlemismootoriga autod on vaja ka ehitada, aga see kogus, mida me vajame, liitiumit, koobaltit, vaske, alumiiniumi, kõik need elektrimootorid üles panna, patareid üles teha ja nii edasi, see toodab palju rohkem seda CO2 just väljaspool seda linna. Siis mina näiteks eelistan öelda nii, et elektriautod, nad on head linnale, sest me viime kõik need kasvuhoonegaasid, CO2 eemale sealt linnast. Linnas on niigi palju seda inimesi, linnas võib olla olemas tehased ja muud asjad, mis tõttu me tahame vähendada seda CO2 hulka. Aga me ei tohi ära unustada, et kuskil see peab ikkagi nagu toimima. See peab olema kuskil, ma ei tea, Eestis on näiteks paneme kuskile põlevkivijaama kuskile püsti ja siis kõpame sinna toodangu püsti, seal hakkavad ikkagi need, kuidas ma ütlen, sellised tehased peavad kuskil seal olema. Ja seda me ei saa mitte kuskil ära võtta, me peame tootma seda. Aga jah, linnas hakkab olema parem elu ja linnas hakkab see õhukvaliteet muutuma palju paremaks. Ja viimane asi on võib-olla see ebatõhusus jaotusvõrk. Kui me tahame panna praegu kõik need päiksepaneelid püsti, hüdrojaamad, tuulepargid ja muud asjad, me peame rajama kaableid. Me peame rajama kaablid, mis hakkavad olema siis ühendatud kõikide nende asjadega, et need asjad hakkaksid meile sinna linna seda kõike tootma.
ja see on seesama põhjus, miks me ei taha panna näiteks ühte tuulikut kuskile ühte kohta, ühte tuulikut teisse kohta, vaid me teeme pargi valmis, et me saaksime selle võrgu ka ümber ehitada nii, et see ikkagi nagu tuleks. See on sama põhjus, miks me näiteks ei saa panna, me ei saa kohe klõpsuga minna üle elektriautodele. Elektriautod hakkavad tarbima liiga palju elektrit, meie jaotusvõrk lihtsalt ei kannata seda ära. See on see, et kui kaabel on umbes selline, siis meil oleks vaja umbes sellist ja nii edasi, et meil on vaja lisakaableid maa sisse panna, see on jällegi väga kallis lõbu ja või siis vähemalt nagu need siis nagu olemasolevad asjad nii-öelda uuendama, mis võtab samamoodi väga palju ressurssi. Ja tihtipeale see ehitustööd ei ole võib-olla just kõige paremad asjad, sest näiteks käsklinnas meil on praegu ümber ehitamine ja siis inimesed ei ole eriti selles vaimustuses, on ju. Kõik need tööle minekud, sõbra juurde minekud, pidutsemised ja muud asjad, need lähevad läbi selle trassi, kus see ehitus käib, mis tõttu teie peate siis ümber mingi minema ja nii edasi, et see on üpriski ebameeldiv. Aga tegelikult minu poolt on siis kõik, et kui teil on mingisuguse küsimusi, ma saaksin neid vastata, aga me peaksime tegelikult lõpetama takesti ja minema siis edasi. Aitäh teile! Aitäh!